Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq dá zvmì shvzøng boy kà shvbóng dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 22 tut 1 ciq kèní 14 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu tv́ngshì nø angmaq svng vrá tiqkvt kà shvbóng shø̀ nò sórí yadø a lòe. Muqlàng móngdàn nø koqkv́m tiq pèí angcè pè dvpvt zvmì shvzøng boy tiqlùng dvgø̀ò we nvng vbónge. Zvmì shvzøng boy svng vgoshaq rì angmaq svng go nvng ang vshuqrì svng dvzv́r bǿà nìgø vgoshaq rì nø di mvtá. Koqkv́m pèí vshuq dvgá tiq mvdò dvzá rò nø vgoshaq rì svng namaqí yadø èvlnøng. Ngà boy v́mpà gø dvgǿ vdv́ngá mì, ngà nòngwà rì gø dvtøqshaq, nìnà rì gø vshvtshaq, pv̀n vrv̀m tvlú dvgǿshaq íá mì, zvmì shvzøng boy svng èlúm ránøng èvl bǿnøng a lòe. Kristu vdùng taq vpǿí we pèmènvm chvngmaq, Gvray svng í nø vlún vkv́ng rì svng zi nø angò v́mjv̀m kaq svng go we ínìgø, nøngmaq nø lvpat nò mvnggá rì màda døngman we tvrà svng màláshaq dvdáshàìe. Dvtiqshàì lòngò mvdø̀ng angké nø Gvray svng í go lùng svng màtoì, mvtáì rvt, màì rvt íe. Nøngmaq nø vsvng lvpat nò mvhøtlv́m rì, yvklv́m rì, vlishì we døngjá rìí shvnip shvnal lòng vhǿ mì taqsórí, Gvray svng í nøngmaq kaq svng go we pvlacè nònggùng kùngwà lún dvzv́r we v́m boy, Vkàngpè Yesu vkagaq mìca nóng we noqngø̀m rvtø̀ rì svng màpǿì màshvringì nø a lìe. Vkvt dø í we ang dvjà rì, laqyà rì, pv́n vshat tvlíngshì lúnlv́m dvpvt kv́mnøtní Gvray kaq jejú ìshøt ìgv̀n rì svng røtním tvleshì laq lú ni. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí Gvray mòngsvròng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng pv̀mrá.